Halo, assalamualaikum. Hari ini saya mau nganter ponakan nyari syarat-syarat untuk membuat SKCK. Pamitan bojo dulu. Orangnya masih ngorok, guys. Bojone wis matangan ijek ngorok. Masih ngorok. Saya udah matengan, udah iki masih bubuk. Oke, tutup dulu pintunya. Soalnya masih bubuk, nanti tidak ada orang ulan tidak tahu. Ambil helm dulu. Helm. Tak pakai helm dulu sih, guys. Jangan lupa pakai masker dulu. Patuhi protokol. Pakai helm. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Tak nyampe dulu. Tak ke rumah ponakan dulu yang mau saya anter. Tadi di WA nggak dibales-bales.